opuszczamy stanowisko i czekamy na poetów. Ja zwalniam miejsce Adrianie Jarosz, bo ona jest bardzo zawsze taka śmiała i ona tu wiem, że przyjdzie. Zapraszamy Adę Jarosz. Razem z Agnieszką od razu chodźcie i zajmijcie razem. Agnieszko, ty też. Agnieszko, z Adą zajedziemy razem. Po jednym tekście pytam się, bo Agnieszka ma jedną. Agnieszka ma jedną flaszkę. Nie muszą mieć flaszki. Ale Agnieszka ma dobre flaszko, to może być to w takim razie? Nie, ja ci ubrałam miejsce, a Jacek Agnieszka. Tak. Także zapraszamy. Agniesiu, gdzie jest Agnieszka? Mam taki bilet, tak myślę. To nie, to nie. Nie, nie. No, nie, to jest jedna sietka. Proszę. Pięka, no, ale to nie, nie, to jest nie. A co? Kosko ciebie brałem, nie? A, to ja Jarkowi oddam. Przyjemnie. No. Moje. Ten też trzeba przepchnąć. Zapalcie nad Tatrami latarnie. To będzie pierwszy tekst. Zapalcie nad Tatrami latarnię. Niech się gwiazdy rozżarzą jak dawniej. Wtedy przejrzą się panny skrzydlate w wielobarwnym lśnieniu potoków, wymyją włosy łopianowym wywarem, rozczeszą kosodrzewinowym grzebieniem. Potem siądą przy brzegu i zaplotą wieńce z kwiatów rosy. Gdy przyjdzie pora, obsieją śnieżnym ziarnem hale i zamkną góry w szkle. Te, niczym szarokapturowi mnisi, odmówią przedwieczną modlitwę ciszy, a potem zbiorą plom. Zapalcie tatrzańską latarnię, by duchy gazdów nie błąkały się po niebie. Chociaż słyszą złup cokowe granie, to nie widzą mlecznej drogi, ona prowadzi pod piotrowe dźwierza. Pilnuje ich brunatny harnaś, łagodny niczym mgła nad szatanem. Światło z latarni sprawi, że za cieniem pójdzie człowiek. W załomach skał schowa niepokoje, niepewność i pragnienia. Nad szczytami drzew furtki do nieba. Wtedy przemkną tacy jak Azrafael i Szemkel. Bez strachu suną się po grotach jodeł, potem z sieczką, rojem, walami niespiesznie podążą w kierunku świnicy lub lodowego. Może przystaną na którejś przełęczy i popłynie psalm kłusowników hen ku Dolinie Pięciu. Zapalcie, a świt zacznie wszystko od początku. Niewidomi zobaczą kolory, nie tylko nocy. Głusi usłyszą szepty nim, limp i cisów. Nieczułych wzruszą korony rojników. Nikt nie uplecie do jadowych wieńców. Tylko zapalcie latarnię. Jeszcze jeden, ale to muszę szybciutko znaleźć. Sekundka. Może modlitwę sztetem. Daj nam, Panie, czystą zieleń nieskażoną parchem gniewu. Pozwól wrócić nad Bannicki potok, bo tam, niczym śpiący rycerze, drzemią fundamenty zapomnianych historii, snutych niegdyś przy zimowym piecu. Zanim Ignat zerwie owoc, będzie pieścił korem poraną bardziej niż skóra dziada, ale nie win go, Panie, bo grzech w nas. Wokół cembrowanych studni staną południce, by ze swoich pszenicznych warkoczy spleść sznur życzeń. Potem zanurzą go w żywej wodzie, wyciągną cebrzyk, napoją wieś spragnioną życia. Wysłuchaj, Panie, nienabożnych kołomyjek. Zawierają mniej fałszywych tonów niż niejedna wielogłosowa świątynna kantata. Głupotę
cuchą zakryj. Zamknij oczy cerkwi na niegodziwości i nie każ, Panie, za grzechy ojców. Wtedy ludzie przypomną sobie smak soczystych sztetyn. Ubierasz życie w złote słowa, a ono zwykłe, proste. Melodię swoją także ma i nut mu nie ubywa. Ma swoją jesień, miało wiosnę. Czasem fałszywy akord weń się wkradnie. Czyś to planował, czy też nie? Choć chciałeś walca na trzy pa, za zgrzyta, wszystkiemu winny jesteś ty. O nie, czasami to kobita. Znawczyni amatorów gór. Brała facetów, jednych na górę, drugich na górę kotletów. To muszę Państwu powiedzieć, że Agnieszka wydała kilka tomów fraszek i właśnie i je prezentuje. Świeżość uczuć. Świeżością uczuć zachwycił Pan Panią domu. Kochanie, kupiłem Ci kawałek świeżego salcesonu. Czułe pytania. Zapytał czule mąż swoją żonę. Kochanie, mielone zrobione? Godne obchody. Czcze kolejne małżeńskie rocznice, kupując coraz szersze spódnice. Wersja dla pana. Małżeńskie rocznice czcze godnie, kupując coraz szersze spodnie. Nawet najnowsze cudowne diety z jędzy nie zrobią super kobiety. Obrażona, odłącza, łącza. Wnioski i ustalenia. Ustalenia pokonferencyjne. Żony też mogłyby być kadencyjne. Ja tylko chcę powiedzieć dwie moje takie, jedna właściwie fraszka, drugi tekścik luźniejszy. Pożądanie. Żądanie po. I drugie, różne są oblicza poetów. Różnią się między sobą i jedną literą od petów. Z ziemi do nieba. Ziemski padł, dół, padł. Pierwszą lepszą czytaj. Kilku tomów, ale... Upomnienie. Kliencie Avonu. Nie perfumuje się aktu zgonu. Opłata za pochówek. Leżenie w cenie. Epitafią błazna. Już nie kpię. Wiecznym snem śpię. Dziękujemy. Kto następnie się szykuje? Mamy zrobimy mały przerwnik a propos tej wypowiedzi odnośnie rocznic.